السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الدرس غادي نهضروا على الدياغرام ديال تا ترانزيسيون. دونك غادي نحاولوا نفهموا ليتيليتي ديالو ونفهموا لي نوسيون دو باز هكذا ما يكونش عندنا واحد لا ديفيكولتي باش نفهموا لي دياغرام ديال تا ترانزيسيون. دونك ان شاء الله اول حاجه غنبداو بها غادي نشوفوا لا نوسيون ديال ليطا دان اوبجي بيان سور لحقاش هي لا نوسيون برينسيبال في هذا الدياغرام. Après, on a droit à la notion de transition, passage entre les états. On a droit à la notion de trigger ou de l'événement, event. On a droit les conditions de garde, elles sont des notions reliées à la transition. On a droit les états prédéfinis, les états initiaux et les états finaux. وغادي نشوفوا la notion de l'action afin de نخدموا هذا الدرس إن شاء الله les événements internes à l'état. Donc, أول حاجة نبداو بها une définition. Les diagrammes d'état de transition du humain décrivent le comportement interne d'un objet. C'est-à-dire, les diagrammes d'état de transition, c'est une présentation de le comportement d'un objet. C'est-à-dire, je présente l'état des objets, c'est-à-dire le comportement. Qui m'a donné le diagramme d'objet, un objet qui a l'état dialogue ou le comportement dialogue, c'est-à-dire les attributs et les opérations, les méthodes les Le diagramme d'état de transition met en évidence l'enchaînement des différents états d'un objet. C'est-à-dire que je présente les différents états, les moyens d'un objet, je présente avec la transition. Il y a le passage avec le comportement de l'objet, fait l'état à notre état. Il permet de présenter les états possibles ainsi que les événements provoquant un changement d'état. Il y a présenter les états bien sûr de l'objet ou les événements qui avec les états bien sûr de l'objet. Donc pour l'utilisation, soit c'est utilisé une phase d'analyse ou une phase de conception, bien sûr la phase d'analyse, c'est la description de la dynamique du système vu de l'extérieur, c'est-à-dire que je présente avec la partie dynamique des systèmes comme synthèse des scénarios liés au cas d'utilisation, c'est-à-dire le cas d'utilisation on va voir une vue côté objet ou comportement de l'objet, on état de transition, on va présenter bien sûr les événements ou la réaction des systèmes par rapport aux événements, les actions des utilisateurs ou des acteurs. Donc, pour la phase de la conception, comme outil pour la description de la dynamique d'un objet particulier, c'est-à-dire un objet, on chauffe le changement de l'état dialogue, ou là, bien sûr, les événements, les appels les opérations, c'est-à-dire que les méthodes les chiconos un objet. Donc, d'abord, une notion qui est importante, bien sûr, diagramme état de transition, il y a la notion de l'état. Donc, l'état d'un objet est présenté dans un rectangle aux angles arrondis. Donc, bien sûr, la présentation de l'état diagramme d'état de transition, je vais présenter avec le nom d'IA. Un état d'un objet est une situation durable dans laquelle on peut trouver les objets d'une classe à un instant donné. Un objet est dans un état. Bien sûr, c'est un groupe l'état, il y a la situation qui confère l'objet, la durée le temps la durée de vie ديالو لحقاش هضرنا على la notion ديال vie d'un objet diagramme d'objet وقلنا بان تكون عنده واحد durée de vie entre la création ou destruction ديالو. Donc l'état نقدروا نقولوا واحد la partie ولا واحد durée de vie يعني une partie من la durée de vie de l'objet اللي تيكون فيها stable. Un état d'un objet est une situation stable, bien sûr, dans la vie de l'objet où il effectue une activité ou il attend un événement. C'est-à-dire, soit il y a une activité, c'est-à-dire l'objet dit ou il y a un événement de l'utilisateur. C'est une réaction du système. On peut trouver des objets qui ont un seul état pendant toute la durée de leur vie. Pour d'autres objets, on peut déterminer différents états. Bien sûr, le système ou le logiciel on peut des objets qui ont un état stable. Par exemple, donc les objets qui ont les informations de connexion avec les bases de données, bien sûr, par exemple, là, avec des serveurs, etc. Le pattern singleton. Il y a une instance où l'objet où
نقدروا نقولوا ليطا ديالها ستابل ونقدروا نلقاو دي زوبجي بيان سور اللي عندهم بليزيور ايطا في لا ديوري دو في ديالهم ولا ديوري دو في ديال لو سيستيم ولا ديال لابليكاسيون ديالنا. دونك باش نفهموا هاد لا نوسيون غادي نشوفوا دي زيكزامبل. علاش؟ لحقاش حنا ديما حنا تنخلطوا هنا في لا نوسيون ديال ليطا. الا ما كناش فاهمين ديجا لا نوسيون ديال الكلاس ولا نوسيون ديال لوبجي ما غاديش نقدروا نفهموا لا نوسيون ديال ليطا. علاش؟ باغ اكزومبل حنا كنا قلنا بان الكلاس سي اون بريزونطاسيون ابستريت، c'est-à-dire تبريزونطي لينا واحد لا ستركتور اللي فيها دي زاتريبيو اي دي اوبيراسيون ولا دي زاتريبيو اي دي ميثود. c'est-à-dire قلنا لي زاتريبيو هما لي دوني، c'est-à-dire فين نستوكيو لي دوني، ولي ميثود هما لو تريتمون لي زاكسيون. وقلنا ان اوبجي فاش نديرو ليه لا كرياسيون تيكريا من اون كلاس، c'est-à-dire تيكون عنده هذوك لي زاتريبيو تيجيبهم من لا كلاس اللي تكريا منها، وتيكون عنده لي ميثود. داكشي تنقولوا ان اوبجي عنده واحد ليطا وعنده ان كومبورتمون. قلنا ليطا هما هذوك لي فالور ديال لي زاتريبيو اللي جا من هاد لا كلاس، وقلنا لو كومبورتمون هما هذوك لي ميثود. وكما قلنا بوغ ان اوبجي راه لي ميثود ولا نقولوا لو كومبورتمون ديال ان اوبجي اوتوماتيكمون نقولوا كومبورتمون ديال ان اوبجي فهموا بانهم لي ميثود تي اجيو يعني تيديروا لا موديفيكاسيون ديال هذوك لي زاتريبيو. دونك هنا تجي لا نوسيون ديال ليطا. ليطا ديال لوبجي شنو هي؟ هي هذوك لي زاتريبيو ديال اللي جابهم من عند لا كلاس يكون عندها دي فالور. الا وقع ان شونجمون ديال هذوك لي زاتريبيو دونك ساتشونجا ليطا. دونك اوتوماتيكمون حنا في ان ديغرام ديتا ترانزيسيون فاش نسمعوا ليطا ديال لوبجي غادي نفهموا بان دي فالور كاينين في لي زاتريبيو ديال لوبجي. اوتوماتيكمون انا غندير شونجمون باغ اكزومبل هنا ديال لي فالور ديال لي زاتريبيو ديال لوبجي ديالي غادي تشونجا ليطا. هذه هي لا ترانزيسيون، c'est-à-dire فاش نبدل ليطا راني بدلت لي فالور ديال لي زاتريبيو. كما قلنا باش نبدلوا لي فالور يعني لوبجي تيكون عنده ان كومبورتمون، c'est-à-dire لي ميثود ولا لي زاكسيون اللي فيه. باش نفهموا نشوفوا ان اكزومبل. باغ اكزومبل هنا عندنا ان كونت عنده دي زاتريبيو فيهم bien sûr par exemple login, password, date de création etc. وعنده دي ميثود. دونك اوتوماتيكمون انا فاش غندير لا كرياسيون ديال واحد لوبجي من هاد لا كلاس غيكون عنده هاد لي زاتريبيو فيهم دي فالور وغادي يهريتي هادوك لي ميثود اللي هو لو كومبورتمون ديال لوبجي. دونك فاش غادي نقول انا باغ اكزومبل عندي ليطا ديال ان كونت كريي c'est-à-dire بان عنده واحد لاتريبيو فيه واحد لا فالور. لحقاش قلنا ليطا تديتيرميني لي فالور ديال لي زاتريبيو. باغ اكزومبل هنا ان كونت كريي c'est-à-dire هاد لاتريبيو دات كرياسيون اللي جابو هنا ولات عنده اون فالور يعني دات لا كرياسيون. وباش ندير نبدل هاد لا فالور خصني نعيط على واحد لا ميثود يعني على الكومبورتمون ديال لوبجي. باغ اكزومبل لو كومبورتمون نقدروا نقولوا حنايا تكون اون ميثود سميتها كريي ولا لو كونستركتور باغ اكزومبل ديال لا كلاس ديالنا ايتترا. خصنا ما نبقاوش نهضروا غير هكذا ايتا ترانزيسيون ليطا تشونجا. مي نورمالمون حنا هنا في اون ابروش اورينتي اوبجي وحنا عارفين بلي اورينتي اوبجي لي نوسيون برينسيبال هما لا نوسيون ديال الكلاس ولا لا نوسيون ديال لوبجي. دونك اي دياغرام غادي يكون تيتبع هاد لي نوسيون و يدير غير واحد لا بريزونطاسيون ولا واحد فيو ديفيرونت على هاد لي نوسيون ديال الكلاس اوبجي ايتترا. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا نقدروا نديروا لا بريزونطاسيون هكذا ديريكتومون c'est-à-dire غير لو نون ديال ليطا ولا نقدروا نزيدوا اونتر بارونتيز يعني هذوك لي زاتريبيو اللي مهمين اللي خصنا نبينوا لي فالور ديالهم باش نعرفوا راه تشونجات ليطا. هنا عندنا باغ اكزومبل ليطا ديال كونت اكتيف c'est-à-dire باغ اكزومبل عندنا اون دات d'authentification c'est-à-dire l'utilisateur سيت اوثنتيفي هذاك الكونت. دونك ليطا فين كاين هذاك لو كونت ديالنا سي ان ايطا اكتيف. دونك هنا جو بونس بان لا نوسيون ديال ليطا باينه. دونك الا فهمنا هاد لا نوسيون ديال ليطا وبان هي لو شونجمون ديال لي زاتريبيو ديال واحد لوبجي ولا هاد لو شونجمون تيوقع باغ لابيل ديال لي ميثود ديال لوبجي دونك لي نوسيون الاخرين غيبقاو دي نوسيون بازيك اللي غادي نفهموهم ديريكتومون. مي الا ما كانش عندنا هاد لا في ديال يعني هاد لا فيزيون ديال كلاس اوبجي عنده دي زاتريبيو دي ميثود و لي فالور ديال لي زاتريبيو هي ليطا ديال لوبجي ولي ميثود هما اللي تياجيو على هاد ليطا. الا ما كانش عندنا هاد لا فيزيون ما فاهمينش هاد لا ستركتور غادي يكون تري ديفيسيل اننا نفهموا لي نوسيون اللي جايين. دونك جو بونس بلي دابا فهمنا هاد ليكزامبل. دونك دابا ندوزو لا نوسيون ديال ترانزيسيون. دونك بور لا نوسيون ديال ترانزيسيون عندنا بيان سور تنقولوا لا ترانزيسيون
est une relation entre deux états qui présente la possibilité pour un objet de passer entre deux états. C'est-à-dire que le passage بين l'état et un autre état de l'objet et هو تنسميه transition. La transition est présentée par une flèche, c'est-à-dire une représentation des transitions à l'échelle ou entre les deux états bien sûr, avec le nom de l'événement. On a droit à la notion de l'événement, la notion de la condition de garde. L'événement déclenche la transition entre deux états d'un objet. Bien sûr, on a la notion de l'événement. Donc, la transition peut être soumise à la vérification d'une condition de garde. Donc, on a le passage entre l'état ou l'état de présenté par une transition, mais la transition comme réaction à l'événement في السيستم ديالنا. Par exemple, le clic, يوصل par exemple واحد الوقت ونديرو un traitement batch. C'est selon l'événement اللي غادي déclencher un changement d'état. Ou bien sûr في هذا l'événement تنقدروا نفيريفيو دي كونديسيون خصهم يكونوا فاليد باش هذا لوبجي يدوز من ان état لان autre état. وكما قلنا شنو هي l'état, c'est seulement les valeurs اللي كاينين في les attributs ديال l'objet. Donc, je vais les notions. Automatiquement, la notion de la transition, relier la notion de l'événement ou le trigger, c'est-à-dire avec le déclencheur, ou la notion de la condition de garde, c'est-à-dire la condition, باش دار هذيك la transition. يعني وقع un événement, par exemple, le clic, on vérifie une condition, il est 15 valide, on dozo من l'état 1 l'état 2. Donc, نشوفوا هنا واحد l'exemple. Bien sûr, on a par exemple un compte authentifié. Par exemple, il y a un clic على l'icône ou le bouton ديال déconnexion غادي يولي الكونت في واحد ليطا ديال الكونت déconnecté. يعني هنا بدلنا ليطا ديال الكونت في واحد ليفينمون. Par exemple, ou l'expiration des sessions. Par exemple, كان عندنا واحد الكونت authentifié, c'est-à-dire avec l'utilisateur d'air tu connectes le compte dialo, mais par exemple ما درت activité ou expiré par exemple la session dialo, donc il dose automatiquement le compte un compte déconnecté. يعني expiration des sessions c'est un événement. هذا événement par exemple clic de l'utilisateur, هذا événement du système. Mais le système c'est déconnecté le compte dialo. Par exemple on a le deuxième exemple, un compte créé. Par exemple, هنا فاش غادي نصيفطوا un email de validation l'utilisateur غيكليكي عليه, c'est-à-dire un mail non utilisé, c'est-à-dire le mail ما كاينش عندنا déjà, donc غادي نديروا la création ديال واحد le compte, la validation ديال واحد le compte. Donc هنا نشوفوا la notion ديال transition هي le passage entre deux états, و تتبقى la notion ديال condition de garde ou la notion de l'événement. Événement هو هذاك l'événement déclencheur de transition, يعني ندوز من واحد l'état à un autre état, ou bien sûr condition هي واش غادي ندوزو ولا لا. Donc d'abord ندوزو la notion ديال les états, bien sûr les états prédéfinis. Bien sûr pour la notion هي كاينه بزاف في les diagrammes ديال UML, c'est-à-dire l'état initial ou l'état final. Par exemple, l'état initial, c'est un état obligatoire et unique. C'est-à-dire que l'état doit toujours présenté obligatoire, il est présenté dans le diagramme d'état de transition, et unique. Il y a un point de début ou l'état initial, ou un seul état initial. L'action de création est généralement associée à l'événement de sortie de cet état. C'est-à-dire l'action, mais là je pense l'action de création est généralement associée à l'événement de sortie de cet état. C'est-à-dire شنو هي ولا شنو الحاجه اللي تعطينا لا ترانزيسيون. par exemple هنا هذا البوان هي l'état initial, وهنا عندنا l'état 1. Donc la transition entre les deux états, c'est l'événement déclencheur ou la création de l'objet. C'est-à-dire la construction de l'objet, c'est toujours la transition. غير ما نكتبوش هنا l'événement, ما نكتبوش bien sûr le nom ou la condition de garde, لحقاش toujours c'est la création. نقدروا نقولوا هي la construction de l'objet, هي la transition entre l'état initial ou l'état 1. Par exemple, là, j'ai la notion de l'état final. Un objet peut avoir plusieurs états finaux, c'est-à-dire les transitions des états ou le passage des états d'un objet. On peut les états
les événements conduisant à un état final sont fréquemment associés à une action de destruction. Bien sûr, تنقولوا باللي الاغلب ديال لي زيتا فينو تنقولوا بان لا ديستركسيون ديال لوبجي هي تدينا ديك ليطا مي سي سولون بيان سور سولون لا كونسيبسيون البريزونطاسيون اللي بغينا نديرو. دونك باش نفهموا هاد لي نوسيون نشوفوا واحد ليكزامبل. دونك باغ اكزومبل هنا عندنا ليطا انيسيال سيتير لا كونستركسيون ديال لو كونت سيتير شولي عندنا واحد لو كونت كريي ابري الى وقعت لا ترانزيسيون انتر ليطا ديال كونت كريي كونت فاليدي سيتير وهنا عندنا كونديسيون دو غارد ايميل يونيك غيولي الكونت فاليد باغ اكزومبل وهنا عندنا ايطا فينال. دونك حنا هنا بغينا نبريزونطيو غير هاد لو كومبورتمون هكذا ولا هاد لي ترانزيسيون ديتا. دونك باغ اكزومبل سي سولون البريزونطاسيون بيان سور حنا غير بغينا نشوفو بان بوسيبل يكون عندنا دو ايطا فينال. باغ اكزومبل هنا عندنا ان كونت كريي داش اون اكسبيراسيون ديال هذاك لو ليان سيتادير ما تفاليداش هذاك لو كونت غيولي عندنا ان كونت نون فاليد ولا نون فاليدي. وهذه هي واحد ليطا فينال بيان سور نقدروا نلقاوها في لو دياغرام ديالنا. دونك جو بونس هاد لا نوسيون ديال ايطا انيسيال ايطا فينال باينين سي لي ميم نوسيون اللي كاينين في دياغرام داكتيفيتي. مي لو بلوز امبورطون هنا كيما قلنا الا فهمنا لي نوسيون ديال ان اوبجي عنده واحد ليطا و كومبورطمون دونك هادو تيبقاو دي نوسيون بازيك اللي غير تيعاونونا باش نبريزونطيو اون ديتاي بيان سور لي دياغرام ديتا ترانزيسيون ديالنا. دونك دابا ندوزو لا نوسيون ديال لاكسيون. في لا نوسيون ديال لاكسيون اشنو تيكون عندنا؟ اشنا هي اكسيون تو سامبلومون؟ هي واحد ليكزيكسيون ديال واحد لا ميثود ديال لوبجي ديالنا c'est-à-dire le comportement. تنقولوا une action est une opération élémentaire qui appartient au comportement de l'objet. donc une action اشنا هي واحد لا ميثود من هذوك لي ميثود ديال لوبجي لحقاش قلنا شنو هو لو كومبورتمون ديال لوبجي هما دوك لي ديفيرون ميثود اللي جاب من لا كلاس اللي تكريا منها. L'action peut figurer sur une transition dans un état. Donc, neuf diagrammes de transition, c'est la possibilité, soit nous pouvons présenter les actions, c'est-à-dire les événements de les transitions, c'est-à-dire soit nous pouvons présenter les actions dans l'état. غادي نهضروا على هاد les événements de l'état après, mais d'abord نعرفوا بان كاين هاد les deux possibilités. Une action est une réaction de l'objet système à l'événement ou le système. تنقولوا une action هي la réaction ديال l'objet لواحد l'événement. وش نقولوا la réaction ديال l'objet c'est-à-dire la réaction ديال السيستم لان événement. و tout simplement راه l'exécution ديال واحد la méthode راه هي une réaction لواحد l'événement. par exemple un clic le démarrage ديال logiciel ou ديال l'application ديالنا c'est selon le cas bien sûr. Si l'action est indiquée dans la transition, elle sera déclenchée au moment de la réception de l'événement. C'est-à-dire, il y a quand l'action déclarinaha هنايا يعني في la transition, donc l'exécution ديالها غتوقع في المومون ديال لو باساج. والاغلبيه تنديروا هذوك لي زاكسيون هنايا اللي تيبدلوا لينا ليطا c'est-à-dire اللي تيبدلوا لينا هذوك لي ميثود ديال لوبجي اللي تيبدلوا لينا لي زاتريبي داكشي تنقولوا changement d'état. Lorsque l'événement se produit, si la condition est vérifiée, alors l'action est effectuée. Bien sûr, comme on a une condition de garde, il a quand je vérifie, l'action a été exécutée, pour changer l'état de l'objet, changer les valeurs des attributs des objets. باش نفهموا نشوفوا واحد l'exemple. Par exemple, هنا عندنا الكونش عنده هاد les attributs وعنده des méthodes. Donc فاش درنا la création ديال l'objet غادي يجيب له هاد les attributs غيوليو فيهم des valeurs. Par exemple, il y a des valeurs qui sont des nuls selon le langage, bien sûr. Ce sont des valeurs. Ou il y a des méthodes. Ou le comportement ديالو. Je vais vous la notion باش تفهموها. لحقاش une notion اللي إلا ما كناش فاهمينها ما غاديش نفهموا diagramme d'état transition. Donc, par exemple, هنا عندنا par exemple فاش نديرو عندنا l'état ديال كونج كريي. عندنا état initial. تبدا la transition, c'est la création ديال un compte créé. Donc, هنا un compte créé باش يدوز un compte validé خاصنا l'événement déclencheur هو clic par exemple واحد ليا صيفطناه في الايميل. دونك فاش غادي نصيفطو نكليكيو على داك الليا وغيصيفطنا par exemple واحد لاباج غنديرو ليكزيكسيون ديال واحد لا ميثود فاليدي كون. دونك هذه هي لاكسيون ديال لوبجي واحد ليكزيكسيون ديال واحد لا ميثود اللي كاينه في لو كومبورتمون ديال لوبجي. وقلنا تنعاودها عاوتاني لو كومبورتمون ديال لوبجي هما لي ميثود اللي جابهم من لا كلاس. دونك هنا عندنا لا كونديسيون د غارد ايميل انيك. دونك فاش غندير انا هاد فاليدي كونت
c'est-à-dire ندير ان تريتمون سواء نكونيكتا مع اون باز دوني نسيف دي دوني ايتترا غادي نشونجي ليطا ديال الكونت. سي باغ اكزومبل يقدر يكون عندنا ان بوليان باغ اكزومبل نردو باغ اكزومبل ترو، يعني نقول بانه ان كونت فاليد. دونك هذه هي ليطا ديال الشونجمون ديال ليطا، سي الشونجمون ديال لي فالور ديال لي زاتريبيو ديال لي زوبجي. Donc je pense que la notion de l'action est seulement l'appel de la méthode de l'objet, soit la transition, c'est-à-dire l'événement, l'événement, soit l'état, la notion de donc là c'est la notion des événements internes. Donc le diagramme d'état de transition, tu as la notion des événements internes à l'être, c'est-à-dire l'ensemble des événements que nous présentons dans l'état. Les événements, les actions figurant dans un état sont déclenchées par 3 types d'événements. Donc nous pouvons présenter des méthodes qui sont appelées le comportement de l'objet. Nous pouvons appeler les méthodes 3 événements. L'événement, l'événement de l'entrée, c'est-à-dire par exemple, l'événement d'entrée, l'objet fait l'état. L'entrée l'état. يعني par exemple لوقيش اللي غيولي ان كونت فاليدي غتوقع شي حاجه باغ اكزومبل سواء نقدروا نصيفطوا ان ايميل لان ادمينستراتور ولا كيلك شوز كوم سا. مي هنا غير خصنا نفهموا هاد لي زيفينمون، يعني لونطري ديال ليطا يعني لوقيش اللي غيولي لوبجي في هذيك ليطا. عندنا ليفينمون دو ايفينمون سون شونجمون دو ليطا، سيتادير لوقيش يكون لوبجي ديالنا ستابل في هذيك ليطا، يعني نقدروا هذيك الساعه نديروا دي ميثود تي اكزيكوتاو. وعندنا دي ميثود اللي تيكزيكوتاو في ليكزيت ولا في السورتي من ليطا، سيتادير فاش غنبغيو ندوزو لواحد لوطخ ايطا تما تيديكلونشي هذاك ليفينمون. دونك باش نفهموا هاد لي نوسيون غنشوفوا واحد ليكزامبل باغ اكزومبل على هاد الشكل. دونك هنا عندنا ان كونت كريي، فاش غيبغي يدوز ان كونت فاليدي باغ اكزومبل غيدوز بهاد لاكسيون فاليدي كونت. و باغ اكزومبل هنا عندنا في كونت فاليدي لونطري، سيتادير في الوقيته ديال الفاليداسيون ديال الكونت نقدروا نكرييو ليستوريك، سي واحد لا طابل ولا واحد لا كلاس اللي فيها ليستوريك ديال الكونت، وما حد هاد الكونت فاليد راه غادي نبقاو ناجوتيو في هذيك لا طابل هيستوريك، سيتادير هو فاليد في هذيك ليطا. وعندنا باغ اكزومبل اكزيت فاش غيولي نون فاليدي، باغ اكزومبل نصيفطوا واحد ليميل دو نوتيفيكاسيون. دونك هادو هما لي زيفينمون اللي تيعطينا دياغرام ديال ترانزيسيون نقدروا نبريزونطيوهم على الانترن ديال ليطا. دونك كيما شفنا بان هاد الدياغرام ديال ترانزيسيون كامل تيدور على لا نوسيون ديال ليطا ديال لوبجي و الشونجمون ديالها. دونك داكشي علاش نقولوا هو واحد الدياغرام اللي تيبريزونطينا لو كومبورتمون ديال لوبجي، يعني هذيك لو شونجمون الديناميك ديال الكومبورتمون ديال لوبجي. دونك هادشي اللي كان عندنا بالنسبه لهاد الدرس. شفنا دياغرام ديال لا ترانزيسيون، شفنا لي ديفيرونت نوسيون relié bien sûr le diagramme d'état de transition. قلنا بان اهم نوسيون هي لا نوسيون ديال ليطا والكومبورتمون والشونجمون ديال ليطا ديال لوبجي par l'application l'appel des comportements de l'objet. Finalement, les notions de transition, trigger, conditions de garde, les états initiaux et états finaux, actions, événements internes à l'état qui est l'entrée ou l'objet stable fait l'état ou l'exit ou la sortie de l'état ou l'état selon bien sûr la présentation. Donc, الشيء اللي كان عندنا بالنسبة للدرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.